Mitamrangde angko namnika, mitamrangde angko namnikja. Uni gimin anga bilongen dukko man·a. Angna na·simang support-rangko mitamrangde on·jaenga. Aro mitamrangde angko ine kal·stekerang ropilenga. Angni agananirango banoba mistake ong·jokode viral ka·anirangona sokangpilenga. Da·aloba na·simangna anga saksa mandeni kobolona uiatani gimin anga ia kobolko na·simangna bang·gija kan·dike uiatna gita sikenga. Na·simang kobolko da·alsalni ia attamni kobolko na·simang knaemna ra·angbo. Da·aloba anga na·simangna augija miksugija video tariani gimin na·simang angko namnikjagnok. Maidake indake taria, namkale tariba ingipade inaenggnokmo. Video-ko tariatna, video-ko aganatnade an·ching rongtal an·talna gita nangja, auna gita miksuna gita nangja, agan mangmange uiatnade chola ba·ra ganjokode ong·aijokmo. Ching·gita kam ka·e cha·emna news agangiparangde kobolrangko uiatgipade bauniko dongari cha·giparangsa man·aigen, rongtal an·talemna aganatna gitade. Ching·gita dakemna kam ka·emna cha·giparangde man·jawaromo. Uni gimin chingaba an·tangtangna bikma donga, an·tangtangna dake cha·pakbasa, uni giminsa chingaba aganpaenga an·tangni uia ma·siani gita na·simang chonnikpanabe, onchepanabe na·simang ching·dake kangalrangnaba na·simang support ka·bo inemna na·simang sakantikon anga mol·molna gita kusi ong·bea. Hai an·ching ia kobolko knae ra·angskana. Ianon ritim gital dake agananirangko knana gita man·a. Mijal mangmangsa chinga ia Chanmari area-niko rongtal an·talanirangko dakatahachim. Da·aloba ian obosta apsan daken ong·pilaha inemna na·simangna anga photo clips-koba screen-o mesokatenga. Indakemna ripengrang na·simangna anga indakemna aganatna sika. Beben mija re·anggipa mangmangosan adarang, angjongrang, mosarang, rongtal an·talanirangko dakataha, AMS Premni dolrangmo. Aro dingtang dingtang manderangba uno dakchakaha inemna kobolona uiataha. Indakemna ripengrang na·simangko anga indakemna aganatna sika, na·simang rongtal an·talaniko dakpachina je dustbin donga, dustbin-rango an·tangni cha·chak ringchakanirangko galpachina skatang dake jaborrangko ramaramo dake dake simaibarango, noksikrango galpajachina na·sima sakantikon mitelamo. Sore na·sima sakantikon mol·molatamo. Indakemna an·ching pilakan skia man·gipa, pora man·gipa ong·a. Da·ode gimikan rongtal an·talani giminde uina gita, ma·sina gita ja·manchakjamo. Da·ode skangni manderang gita dake an·ching ume dakja. Da·ode pilakan AB-kode ma·sigiparang ong·ani gimin na·sima sakantikoba anga indake mol·molna gita sika. Na·simang pilakan rongtal an·talaniko dakpachina gita na·sima sakantikon anga ia video-o didianiko on·ana gita sika. Na·simang jemangan Chanmario da·o robol kal·arangko niengachim, na·simang sera berarang dakpajachina, je galani donggenbamo, je dustbin donga, dustbin-rango na·simang skemna galpachina. Unode an·chingni Garo Hills-naba nama rongtal an·talanirang ong·naba dongaromo. Na·simangko inasa anga dingtangmancha video-o somai ra·emna aganatenga ba talatatenga aro kobolona parakatani gimin. Indakemna ian gnigipa kobol, gnigipa kobolko na·simangna anga indake aganatna gita sika. An·chingni chadamberang saksa, an·chingni Garo Hills-o talented ong·gipa mande saksa donga. Uni gimin na·simangna anga iako indake aganatna gita sika. An·chingni nokdang ga·sugipa brother saksa, biko indake sing·erang roaha aro bini jikgipa dake biko sing·erang roahamo. Indakemna me·chikni ku·rang dake eba aganaba changbebearo mandebamo. Iako anga ia video da·alde promote ka·na gita sikenga. Na·simang bini agananirangko na·simang ia video-o knana gita man·gen. Aro saobarangde knaenggnok, jemangan kna, na·simang skip ka·emna re·angaibojok. Aro jemangan knaja, na·simangde video-ko joljol knaemna ra·angskabo. Hai video-ko joljol knaemna niangbo. Acha mami, anga nang·ko sing·na sikengachim. Sing·aibo. Na·a angna ka·sagenba? Oeba. Kakket? Kakket, o. Na·a angkoba ra·jawaha? Ra·jawahaba, anga nang·ni jokba, anga ma·sichakchakede. Ong·ja, adi. Darone chasongode ka·tongna man·jaro. Darangba ka dongjahakonba? Dongjaba, bebera. I love you. Love you too. Dakpile kusi ong·a, dike dakpile mikchar.